It's frightening. ช่วงนี้พระไปสอบนักธรรมนะวันนี้วันสุดท้าย Monks here went to go to the examination ที่วัดยาน at Yana ยาน at สังว Yan ราราม Sangwalaram Monastery. เมื่อวานมีทีม Yesterday there was a staff พาพระไป took monks there ไปวัดเขาบางทรายพาไปสอบ and went to Kaobangsai Temple วันนี้ to take มา the exam. He wasn't here. รู้สึกจะเป็นญาติประสาน It seems to be Prasan's พระ cousin. ตกใจเฮ้ยไปไหน And the monks was startled and where did he go? ปีนี้ธรรมยุทธนะ Today, this year, ส่งสอบนักธรรมตรี70 เป่า there's only 70 monks ลดลง in Chonburi to send monks to take the exams. 10 กว่าองค์ But in our temple, we are about like 10 ปีนี้ something ส่งเยอะ people, ที่สุด something ในชลบุรี monks to take the exam. Our temple has the highest number of the monks ปกติ submitted เปิด to สนามสอบ to take the exam. เข้าสอบ 150 เดี๋ยวมันลดลงเหลือ70 Most of the time, there are 150 monks to take exam, but now it's less and less. Less people become วันนี้ ordained, นะคนเข้าคิวบวช except for this ใช้เวลา temple. กว่าจะสมัครกว่าจะ It takes a lot of time เรียกคน for มาบวช a person to get called and ordained as a monk here. คนสนใจที่จะบวชลดลงเรื่อย People who are interested in ordaining as a monk become less and ๆ less. ส่วนหนึ่งบวชแล้วก็เหลวไหลไม่ Most ได้ people ไป ordain งั้น and just ordain ไม่ลอง as ไม่ a ได้เรียน they don't really learn anything or study เรา anything ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนั้นทำให้ without เขา knowing ชอบ what's right and wrong. They ก็เปลี่ยน satisfy เป็น that ฆราวาส needs whatever ที่ they นุ่งผ้า want. เหลือง They comply their ไม่ได้ wishes. เป็นพระจริง It's like the lay people ทำตัวเป็นโยม wearing the monk's ทำตัวเป็นโยม robes. ยังไง They're acting like lay กิน people. ข้าวเย็นเนี่ย For example, มี eating เมีย dinner, have wives. ทางฝ่ายปกครองท่านก็พยายามแก้นะวางระเบียบอะไรเยอะแยะ In the administration, they try to solve the issues, try to lay สมัย out ที่พุทธ some กาล disciplines. พระมหากัสสปะเนี่ยท่านเคยถาม In Buddhasira, พระพุทธเจ้า Brahma ท่าน Kassapa สังเกตเห็น used to ask Lord Buddha ส that มัยยุคต้นพุทธกาลที่พระ in the เจ้า beginning มี of สา Lord วกอ Buddha อกมาสอนใหม่ era that he ๆพระ just มหากั became สสปะ enlightened บอกว่าพระอรหันต์มาก newly. แต่ There's ว่า a มีน้อย lot of และกฎระเบียบมีน้อย noble ones and less พระอรหันต์ disciplines บอก and ว่า less rules and คนเป็น regulations, ใกล้ but there's a lot of พุทธ arahant กาล or ใก noble ล้ป ones. รินิพพาน But at the end of his ทำ era, ไมเดี๋ยวนี้พระ he's อร when หันต์ he's มีน้อย about to ก go ฎ to มีน้อย Nibbana, why วิ there's นัยมีมาก fewer um, ที่บอกว่าคน arahants or noble ones, รู้ but จั why ก there's กันให้มีศีล disciplines and อ่อนลง rules and regulations? Lord Buddha ไป answered เรื่อย that ๆ people ไม่ได้ have ตั้ง less ใจ spiritual faculties. They don't พระศา really ส have นา the พุทธรุ่งเรือง intention ขึ้น or determination. ไม่อยากทำมาหากิน Once แล้ว the เข้ามา Buddhism becomes เกาะติด flourishing, ในศาสนา there are people who didn't want to make a livelihood เด็ and ก just คนรุ่น want ใหม่ก็ to เลย come ขึ้นไปเยอะ to the Buddhism เพื่อจัดระเบียบ and earn their living. And so there's a lot of ยุค monastic ของเรา rules นะ and โอ้ regulations to keep things in order. แค่ให้พระจำก็จำไม่ได้ Nowadays, ปกคร just อง to remember these rules ให้พระ is ทางเจ้าอา almost วาส impossible. เป็ Like นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย even มี when กฎระเบียบ the อะไร abbot เพิ่ม of ขึ้น the เยอะ monasteries are a lot more และพระ than ไม่เคยเรียน um, หนังสือ Lord เรียน Buddha's ไม่ได้ times rules, and ไม่ the เข้าใจ monks didn't ทำผิด really แล้วผิดอีก understand ปัญหา those เดียว rules เลยนะ from ไม่ the ทำตามระเบียบ administration, ไม่ทำตามกฎห and มา the ย administrators
complain that why don't you comply with the rules? But actually, most of the monks are normal people, the villagers, for example. They don't really understand, and they can comply with a lot of high expectations. That's why it's even more difficult for the monks to live. That's resulting in the fewer numbers of monks. Many decades ago, I have been teaching lay people as a main aim, because when the monks becomes weakened and weakened, the lay people need to be stronger and stronger. You shouldn't stigmatize them and complain or them, because you have to look at yourself whether you're superior than those monks. Sometimes you're even worse. The way that we can preserve the Buddhism is that we have to study. There are two types of studies. The first one is Kantatura in Pali, which is when you learn the text from the Tipitaka. And the second kind of study is to practice Dhamma truly. We study the text to practice Dhamma. This is the way we do. To learn from the text, if you aim for studying it, it takes a lot of time. People sometimes don't have enough time to do so. There was two monks two people in Buddha's era. There must have been like siblings or something. The one person was younger, and he wanted to study the text first, but the older one didn't want to because they don't have much. He didn't have much time, so he wanted to do the vipassana. But he also studied from the text as well. But those things came from the masters. Like, for example, if the master taught them to do samatha practice or vipassana practice, they have been taught. That person had been taught these different ways of practices to make the practice prosper. For example, they have to become secluded um, and don't get involved with other people, or maintain the five precepts and maintain the precepts and train the samadhi and cultivate wisdom. These are the paths that he learned this way. For samatha practice, you need to learn the principle of the samatha practice. The first one is about the object of meditation. It can be anything. The objects can be categorized into different things. The first one is arombanyat, which is, for example, like in Bali, like the thoughts, contemplations of the body, that it is foul and not beautiful. These are matter with thinkings. So it's a kind of arombanyana, banja in Bali. And the other one is the the other one is paramatta, can be categorized into three. Abstract part, physical and mental, physical parts, mental parts, and nibbana. To do samatha practice, you can use any object meditation. It could be conceptual mind, conceptual objects. For example, you're thinking of Lord Buddha, or thinking of specific topic of Dhamma, or contemplating on the body, comprising different organisms. These are matter with thinking. While thinking, these are actually conceptual objects.
It can be used to do อย่า a งเมตตา samatha practice, but cannot be คนบวช utilized นะ for พระหนุ่มยัง vipassana ไม่มี practice. ศีลมีราคะ The monks that came to เจ Oden ริญวิปัสสนา has แล้วก็ยังไม่เก่ง greed and ไม่เป็น lust, and ก็ทำส they ม don't ถะ really know how to แต่ practice พิจาร vipassana ณาร่างกาย practice. เป็นปฏิ So กู they ล have to สุ do ภา samatha อะไรอย่างเงี้ practice, ย for example, พอ contemplating พิจารณาปฏิกูลสุ the ภา body รู้สึก as คิดเอา foul or unbeautiful things. ก็ข่ They ม keep ค on วามรา thinking คะลงได้ชั่วคราว that would helpful to เอาตัวรอ suppress ด the ไปได้วัน lust หนึ่ง and วันหนึ่ง greed. They โด can ย survive each day. ใช้อารมณ์บัญญัตินะในการทำสม Use ถะ the conceptual ห objects รือ to ท่อ do งพุท samatha โธ พุทโธ practice. พุทโธไปเรื่อย Or ๆ หรือ สวด they มนต์ can ไปเรื่ chant อย Buddha and Buddha or chanting different things. ๆ เป็นอารมณ์บัญญัติ สวดม These นต์ are สวด ไป the จิตก็สงบ conceptual objects that makes their mind calm. มี 2 อันนะที่พวกเราบางทีสับสน So there are two things that ระหว่าง people ฟัง become สวดกับฟังเท perplexed ศน์ when they ฟั listen งสว to ดเนี่ยฟังเพื่อให้ได้ the สมาธิ chanting and listening to the talk. ฟังเทศน์ There's ฟั two งเพื่อ different ได้ปัญ things. ญา ให้รู้ You listen to the ถู mantra กเข้าใจถู or กไม่เหมือนกัน the นะ อย่าง chanting บางคนบอก because เฮ้ย you ฟั want ง to พระสวด become สับ calm. But once you ไม่ listen มี to ประโยช talk, น์ ไม่ควร you จะไป aim ฟัง for เสียเว gaining ลา the wisdom. เขาฟังให้ People เป็น think that อ it's ยา a ก waste เอา of ส time to มาธิ listen to ไม่ the อยากเอา mantra ปัญญา and อ chanting. ยากเรียนเอาปัญ It's ญา actually not ต้อง true. ฟังธรรม ฟังเทศน์ คนละ You เรื่อง have นะ to, แต่ that's ว่า when the ฟังส purpose ว of ด it is เฉย to ๆ แล้ว have the แล้ว samadhi. มันดีเหรอ มันได้สมาธิยังไง? ใน Why ต it ำ could รา มี help นะ you มี gain ข่าว the samadhi. There ข่ actually าว was ที่ ถ้ำ one story from the พ Tipitaka ระ that was ที่ไปอยู่ใน bats, ถ้ำ พระ a บาง group ค of น bats, and นัก then ข่าว the ก็ monks ฟัง ๆ ไปนะ chanting in the cave, จิตมันส and ง the บ bat listened to those บท สวดมนต์ บท mantra ธรร and มไป chanting. เรื่อย ๆ ไม่คิดมากนะ The minds of the bats are จิตมั calm, นสงบนะ ตกลงมาตาย and their ก็ minds ไม่ไปสุคติ ไปเป็นเทวดาได้ calm, and then ใช่ไหม they fell แต่ off ว่า from ข้าง the ๆ ฟัง roof of ก็ the รู้ cave, เรื่อง and ไป then ที่พระ they สวด they เรื่อย passed away. But they ๆ born นี่เรา again สวด in มนต์ ไป heaven. เรื่อย ๆ นะ สิ่งที่เราได้ ได้สมา The ธิ bats นะ didn't really ได้ understand ความสงบ the, the อันนี้ context ก็ of เป็น the อารมณ์บัญญั chanting, ติ but their mind can become calm. These are when เป็น they กฎ have ที่ the คิดขึ้นมา conceptual นะ objects. These are ทีนี้ things จะ that ทำส we มถะด้วย thinking อารม about. ณ์ปรมัตถ์ ทำยัง We ไง can ดี use ได้ we ใช้ can รูป also ธรรม use เช่น the หายใจ paramat ออก or the รู้สึก realistic หายใจเข้า รู้ object สึก in order to practice as หาย well. ใจ For example, อ we อกยา breathe ว in, รู้สึก หายใจเข้ายาว sense รู้ that, สึก breathe out, หาย sense ใจ that, ออกสั้น sense รู้ that, สึก หายใจ breathe เข้า in สั้น รู้สึ short, ก breathe in long, sense that too. การที่เห็นร่างกายมันหายใจนะ Observing เป the ็น body ธรรมรู้ breathing ล is ม when หายใจ we ก็จะ seeing เป็น มี the สภา physical วะ จ part. ริง ๆ ลมหายใจ เห็นไหม The breath is actually physical มี part. ตัว มีตน It's สัม true, ผัส it ได้ exists. ความ It คิ can ด be ไม่มี touched, ตัวตน สัมผัส but ไม่ได้ thoughts cannot be. ลมหายใจสัมผัสได้ But the breath can be touched. หรือเราเดินจงกรมนะ เห็นร่างกายมัน Or เดิน while ไป we're walking, เรื่อย seeing the ๆ body ไม่วอกแว walking กไปที่อื่น on and on without ให้ใจอยู่ในอารม straying ณ์ to อัน other เดียว things คือ and รู้ร่างกา have ย the ที่เดิน mind อยู่ to be ก็ได้ on สมา one ธิ object of จิตก็สง meditation. บ It helps you gain the ไม่ใช่ samadhi, it makes your อา mind รม calm. ณ์ที่ 2 แล้วนะ ในการทำสมถะ This is when we use the other อารมณ์ที่ 3 คือนาม objects ธรร to ม do samatha practice. And the third one is the mental part. ตัวนี้พูดยากนิดหนึ่งนะ It's quite difficult to explain. นามธรรมนะ เช่น For เรา example, ดูเข้าไปในใจเรา looking at ลองหลับตา our สิ ทุก hearts. คน Everyone close your ให้ eyes ตั้งใจนิดหนึ่ง and hold your breath. รู้สึกไหมมันมีความเงียบ ๆ มีความ Could you ว่าง see อยู่ that มี there's ความ a ว่าง ๆ อยู่ stillness, emptiness, ถ้าเรานำใจ quietness ไปอยู่ at that point? ในความว่าง If you gently incline your mind นี่ towards เราใช้ that นามธรรม emptiness, นะ is น when าม we ธรรม use เป็นอารมณ์กรรม the ฐาน mental part as our object of อัน meditation. ที่ 4 ให้ใช้นิพพาน And the fourth one is เป็น when we can use the อารมณ์ nibbana ใน as an ทำส object มถะกรรมฐาน to do samadhi practice. อันนี้เราต้องเป็นพระอริยบุคคลนะ This ปุถุชนทำ requires ไม่ได้ you ones to be ถ้าเป็นพระอริย noble บุคคล ones เว in ลา order จะ to do ท that. ำกรรมฐาน ระลึกถึงพระนิพพาน And the จิต thinking ก็ of จะเกิด nibbana, ฌานขึ้นประกอบนะ 1 2 3 4 5 6 7 the jhana ป will ระกอบ arise ขึ้นมาอั together ตโน with the มัติ mind.
automatically, แล้วก็ส่งจิตอยู่กับพระนิพพาน and they can be with the Nibbana. อันนี้ไม่เข้าใจหรอก It's impossible for you to understand ไม่เคยเห็นพระนิพพาน because you never witnessed the Nibbana. หลวงพ่อเคยทำผิดนะ I used to make a mistake. จิตไม่ยึดอะไรเลย I thought that Nibbana is when your mind never cling on to ไม่ยึดถื anything. ออะไรสักอย่าง The mind didn't hold on to anything, didn't hold on ไม่ยึดถืออารมณ์ neither abstract parts, physical or mental parts, ตรงที่ไม่ยึดอะไร the objects or the mind. ไม่เพ่งอะไร Is when the mind didn't attach to anything. The mind becomes calm ตอนนั้นยังไม่ and ได้บวชนะ empty. ที่ I wasn't ordained อา yet. จารย์หลวงปู่บุญจันทร์หลวงพ่อไม่รู้ I met Luangpu Pramote. เคยเห็นหลวงพ่อ Luangpu Pramote never มีอภิญญา never heard of me, and I never heard. But he got psychic powers, and he called me out to meet him, and he taught me why Nibbana there's an enter and leaving Nibbana. There's no place for the mind to sit. There are no coming and going. There's no attaching to any object. There's no intention to attach to anything. There's no business, no more activities. But we cannot do that. We can use the first three to do smarter practice. You can do any sort of objects. For me, I like the breathing out and breathing in and chanting Buddha. This is a mixture of the physical part, which is the breath, and also the conceptual object, which is Buddha. What I gain from it is samadhi. So when doing smart practice, you need to know which object meditation you should use. The principle is just gently incline the mind towards the objects and make you happy continuously. For example, you chanting, you'll be happy chanting, you chanting go. You chant, or you mind becomes calm when you observe the body walking, do so. Or you are happy with the body breathing, no, so as well. Why we have to concentrate on happiness? The mind that is calm, because it's with the objects that makes its mind satisfied. The mind is restless because it wants happiness and it keep on roaming through six sense doors to find happiness. For example, if you're going watching movies and listening to music, do we want happiness or suffering? Ask yourself. We're going out, having dinners, we want happiness. So naturally the minds want the minds, for the rest of us who are in this world, the mind hungry for happiness. And the happiness that coming from seeing, observing, feeling, smelling, these are the happiness that didn't last long. It's actually meddled with the suffering itself. So if you're trying to searching for the objects that make you satisfied, happy through the sixth sense, you have to keep on doing so. It never ends. But if you see that the mind is restless because of finding happiness, we become smarter and observe yourself. Which object imitations that make your mind happy, you use that object as a decoy. For example, it's like when we're raising a kid, and the kid is like a mind. If you don't want the kid to stay home, you find something for the kid to play with. For example, if like to eating candies and ice cream, you provided them, the kid won't go out playing outside. Likewise, the mind, if you want to find the implementations that makes it happy, it will stay with the objects without staying away or without going out. The mind will become calm. So you have to wisely choose the implementations that makes you become pleasant and calm. Like may I use
เพราะฉะนั้นเว mindful ลา breathing, เรา making ต้องการความ making ส my งบ mind เราก็ happy. มาหายใจ Whenever I want happiness, หาย I ใจไปเรื่อย breathe. ๆ หายใจเข้าพุท Keep on โธ breathing and ไป เรา breathing ชำ breathe นาญ breathe เรา out เข้าใจไป though because ท I'm ำให้ใจ competent at ส doing บาย this since I was young. พอใจสบายใจก็ My ไม่ดิ้น my ไปหา mind's ความสุขที่อื่ comfortable น and ใจ calm ก็ and สงบ relaxed. I didn't go outside to find other happiness. งั้ The นหลัก mind ของ is การ calm ทำ in สม itself. ถะนะ So the อัน principle แร of ก doing samatha practice, the เรา first สั one งใจ is ตัวเอง เราอยู่กับอารมณ์ observe ชนิดไหน yourself แล้วมีควา what มสุ kind ข of of meditations that แล้ makes ว you เราก็อยู่ happy กับอารมณ์อันนั้นไป and be with that object. อย่าไปกดขี่บังคับจิต Do นะ not เหมือนกับ suppress the ให้เด็ก mind. อยู่ในบ้าน เอาโซ่ไปล่าม Like when you want เด็ก to ไม่มีความสุ your ข เพราะ kids หมา to ไม่เคยล่ามโซ่นะ เราไป stay เอาโซ่ไปล่าม inside, มันก็ดิ้นใหญ่เลย you try to chain them, or like จิตของ dogs, เรา you ก็ try เห to มือนหมา chain ที่ไม่เคยถูกล่าม dogs มันก็ inside ดิ้ the น house. The ไม่ dog ต้องเอา will อร่อยมาล่อมัน เอาความ struggle, สุขมาล่อมัน but if you ให้มัน instead อยู่กับอารมณ์ you ที่มีความ put สุข something อย่าไป that บังคับให้สงบ make นะ the dogs นี่ like, เป็นเคล็ดลับอีกตัวหนึ่ง you shouldn't suppress it, น้อม you จิต shouldn't ไปอยู่ใน control อา it รม too ณ์อัน much. เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง So you ถ้าเรา incline เป็ the น mind, นี้ essentially เรื่อย incline the mind towards ๆ รู้ the เฉ object ย ๆ meditations ก็ that กลับ makes you มาอยู่ happy continuously. กับอารมณ์ที่ And มัน once ดี you ของเราต่อ stray เนื่อง outside, then you come back with เว the ลา object meditation. ทำกรรมฐาน Which แล้วจิตมันหนีไปที่ when อื่นนะ you อย่าไปดึง when the mind running away, do not บางคนเห็นว่า เนี่ยหายใจไปแล้วจิต draw ถอน it ไป in. นะ ไปดึงจิตคืน For มา example, if your mind ไปดึง wandering ไป จิตไม่ off ได้มีด to วง other เดียว things, do not draw จิต in ที่ the ฟุ้ mind. งซ่านเป็ You นอ shouldn't กุ do ศ that ลจิต because the mind is not only ไม่ one หวงมัน ทำ single ไม mind. รักษามัน ทำไม โยนมันทิ้งไป That's a restless mind. รู้ You สึก should ไหม leave it away. เริ่มต้ We นนับ start หนึ่ง again. ใหม่ Start กลับ anew. มาอยู่กับ Count กรรม one. ฐาน อย่าอยากสง Be บ with the object นะ meditations อัน without นี้สำคัญ wanting นะ to be calm. This ถ้า is ทำ very สมถะ important. กรรมฐาน If แล้ you ว want จิ to ต do มัน calm อ and ยากไป samadhi เนี่ย and ใจ it's ไม่ met สง with บ the หายใจ craving, ไม่ the ทัน mind ได้ตัว won't หนึ่ be ง calm because it keep on มันเหมื struggling. อนอยากกินของอร่อยอย่างเงี้ย It's like it's struggling ใจ wanting ก็ดิ้ to น ไม่มีความสุขอะ eating something เพราะ nice. ฉะนั้นถ้า The เรา mind will be จะท struggle. ำสมถะกรรมฐานนะ เรา So ก็ if อ you ยู่ want to do calm and เราอยู่ samadhi, กับอารมณ์ช samatha นิดไหน แล้ว practice, มีความ you สุ have ข to be with the object เราก็ meditations น้อ that ม make จิต you ไปอยู่ happy. กับอารมณ์อันนั้นแหละ And you gently สง incline บก็ช่าง the ไม่ mind สงบ towards ก็ that ช่าง object. Whether it's calm or not, ทำ that's อย่างนี้ fine. นะ ไม่กี่วัน Keep ก็ on สงบ doing แล้ว like this, and after แล้ a ว few ทำไป days, you will be ชำนา calm. ญขึ้นนะ นึกอยากทำค And วาม once ส you're งบเมื่อไหร่ competent ก็สง at บเลย doing this, then whenever you เรียก think ว่า of เรา this มีว calmness, สี you can do so. ในการทำส That's มา when ธิ you'll become competent. ต้องการให้สงบเมื่อไหร่ก็ You ได้ gain the competency of doing it. จะออกจากความสงบมา And เจริญปัญญา when you เมื่อไหร่ want to ก็ได้ exit, get out ไม่ of ชำนิชำ that นาญ calm มั and นค่อย samadhi to ๆ ฝึกไป cultivate wisdom, you can do it แรก ๆ ไม่ชำ whenever นาญ you want. When you นี่ become เราต่อสม competent, ถะกรรมฐาน this is all นี่ about คือการ samatha เรียนปริ practice. ยัติแล้วนะ This is ได้ when เป็นป we ริยัติของ study the นักปฏิ text. บัติ But นะ this นี่ text เราจั is บหลักให้ for แม่น the ๆ เวลาเริ่มภาว practitioners. นา If weหลวงพ่อกว่าจะจับหลั have ก a ตัวนี้ firm ได้ก็ grip ใช้ on เว the ลานะ principles ใช้ and you เวลาภา go วนา to นาน practice เป็น Dhamma, ปี ๆ กว่าจะจับ it หลัก takes ได้ me years in order to แล้ว understand พอ this จับหลั gist. กได้ ภาวนาได้ เจริญปัญญาได้ But once I understood, ก็ช่วยตัวเองได้ I ไม่ can มีครู cultivate บาอาจารย์ wisdom and I can help ครูบา myself. อา I จารย์ท่าน didn't บอกว่า lost my ช่วยตัว way. เองได้แล้ว Master told me that I can มา help ดู myself คนอื่น now. เขาปฏิบัติกันยังไง So I went เขา to บอก look พวกที่ to นั่งสมา other ธิอะ people, school of ส่วนใหญ่ practices, มันเป็น and มิจ I ฉาสมาธิ I saw that most of คือ people ส who มาธิ meditate เคร่ง they เครียด become บ้าง สมาธิ wrong เคลิ้ม wrong ๆ type เนื้อ of ตัว samadhi. บ้าง Sometimes it's too stressful. ไม่ใช่ Sometimes ส it's มาธิที่จิต um, ใจอยู่กับ to เนื้อกับตัว uh, to แต่ getting ทำไมเขา away. ทำไม่ได้สักทีอันแรกเลย It's not the mind that is ไม่รู้ become จั with กเลือก themselves. อารมณ์กรรม Why ฐาน they ที่เหมาะ cannot กับ do ตัว that? เอง Because they สังเกต don't ไหม know บาง how ที to เราไป choose เข้า the คอ of ร์ the ส เข้า meditation สำนัก wisely. นั้น สำนัก When นี้ you enter different courses เขา and สอนทุก different คน school เหมื of อนกันหมดเลย practice, นั่งก็นั่งเหมือน everyone กั was น เดิ taught น the ก็เดิน same. เหมือนกัน They หายใจ walking ก็ the หายใจ same แบ way, บเดียว they กัน breathing ทุ the กอย่า same งเป็น way. แบบเดียวกัน Everything was the same. ไม่ได้พิจารณาก่อนนะ They didn't really ว่า understand คนนี้เหมาะกับกรรมฐาน the ยังไง individualistic of each people, แต่ each person, เวลาเข้าไปหาครูบาอา what จารย์ sort of suitable ฝ่ายกรรมฐาน objects จ that ริง ๆ นะ อย่าง
suitable หลวงปู่ for ดูล them. เนี่ยเราเข้าไปหา Like Master Luangpu ไป Dun, กราบ once เรียน I ท่านว่าอยากปฏิบัติ pay respect to ท่าน him ไม่ and ได้สอน want ทันทีนะ to express my ท่านนั่งสมา um, ธิ สวดบทกล่าว intention ก่อน to ว่า practice อันไหน Dhamma, กรรมฐานอะไรเหมาะ he ไม่เหมาะ didn't ท่าน taught ก็ me จะ right บอก away. He didn't teach ถ้า me ทำ right ตา away. มที่ท่าน He บอกนะ ก็ได้ผลอย่างรวดเร็ว contemplate on what of the นี่พว meditations กเรา that เว suitable ลามา will เรียน will เป็ be น suitable 100,000 for ค me, น and นะ then he taught ไม่ me. มีใครบอกเราได้ But ว่า when you come to ใครจะ learn ไป for บอก like ไหว hundreds, แต่ thousands ละ of คน people, ส nobody อบ can ประวั teach ติ you บางทีก็ผ่าน individually. นาน It takes many หลายชั่วโมง บางคน hours บาง for คน each ก็ person เร็วหน่อย to บางคนก็ช้า understand. Some people it บาง takes คน แต่ time. ละคน Some นะ มี people ครูบาอาจารย์ นั่งส it มาธิ
take only a few พัน minutes. ชั่วโมงเพื่อไปตรวจประวัติเราไม่ไหวนะ But if the ต้องฝึก master เอา need to สัง do เกต this ตัวเอ for ง to everyone, then สั it's งเกตตัวเอง it's เรา impossible. อยู่กับอารม So ณ์ you ใด have ผ่าน to อะไรแล้วมีความ observe สุข yourself which object ดู meditation แล้ว that กิเล makes ส you ไม่ฟู happy นะไม่ใช่ and เล่น doesn't ไพ่ make แล้วมีความ your สุข defilements อันนี้ อยู่ใน growing. อารมณ์อันเดียวคือทั้งวันทั้งคืนเล่นแต่ไพ่อย่างนั้นน่ะ Like ใช้ไม่ for ได้ example, but ทำแล้ว if กิเลส you มันฟู do the things that สัง make เกต your ได้เป็นตัวหนึ่ง defilements นะ กรรมฐาน growing, ที่ that's เรา not ฝึก good, เพื่อ like จะมี playing ความสุข แล้ว cards. ต้องไม่ยั่วกิเลสด้วย And อั you นไหน shouldn't ควรทำให้ entice ค his วามสุข อัน defilements. ไหน For สมา example, ธิ if ไม่ you're เกิดหรอก scolding ส other มาธิ people ดี ๆ ยังไม่ and เกิด makes you ผล happy, that's not good. เนี่ยต้องเลื It อก won't give นะ rise เนื่ to อง the จาก good ว่าเราอบ samadhi. รมกรรมฐาน So you have to choose อันไหนเหมาะกับ the เรา object meditation ม wisely, ี which ปัญญา one เลือก suitable เฟ้ for น you. สิ่งที่เหมาะกับตัวเอง ตัวนี้เรียกว่า Have the สัมปชัญ wisdoms, ญะ have the ได้ discernment ได้ to ยินสติ see สัมปชัญ which ญะนะ ส objects ติยังเข้าใจง่าย suitable สั for มป you. ชัญญะ That's มัน called ลึก discernment เป็ or นเรื่องของปัญญา sampajanya in Pali. It's very subtle นี่พอเรา because ได้ it's อารมณ์ที่ belong ถูก to ใจ the นะ wisdom. อยู่แล้วมีความสุข Once เรา you ก็น้อมจิต got ไปอ the ยู่กับ object อารมณ์ได้ meditations that makes you เราก็ happy, ใช้คำว่าน้อม you be with the ไม่ได้บัง objects. คับนะ I use the word ถ้า gently บังคับ incline จิต towards ให้ the ต้องอยู่ objects. กับลม We หาย don't ใจ force ห้ามหนีไป the ที่อื่น mind to be with the จิ objects ตจะไม่มีความสุข without letting it เหมือน lost. เหมือนเรา The จะไม่ mind ให้เด็กซน โซ่ will ไปล่าม จะ be ไม่ให้หมาวิ่ง stressful. ออกไป It's ต่อ like สู้ what กับคน likewise อย่างเงี้ย when we มันไม่มีความ force สุข the กินแล้วไม่ส child งบ with the house or เทค chain นิคเส the ร็จนะ dogs. ใน It การ doesn't ทำ make ส them มถะ happy. This is the trick แล้ว for วิปั doing สสนา samadhi ทำยังไง practice. For, บอกแล้ว ส for มถะนะ vipassana ใช้อารม practice, ณ์อะไรก็ได้ อารม as ณ์ I บัญ said, ญัติ เป็นเรื่อง samatha ราว can ที่ be เราคิด the ก็ได้ objects can be used. Any อารมณ์ objects รู can be ปธรรม used in ก็ได้ samatha อารมณ์ที่ practice. เป็น Could นาม be ธรรมก็ได้ physical or mental parts. อารมณ์นามธรรมอย่างแผ่เมตตา Mental ไป parts, เรื่ for อย ๆ นะ example, แผ่เมตตา spreading ไป loving เรื่อย kindness on and ๆ on. สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุข ทีแรกก็มี All คำพูดประ beings กอบ ต่อไป be happy. จิตมันแผ่รัศมีออกไป But ความ once รู้ the สึก mind เมตตาออกไปนะ spreading the loving ในการ kindness, แผ่เมตตานะ ใช้นามธรรม it เป็นอารมณ์ เป็นนิพพาน requires นะ mental parts นะ as อย่าง object นิพพานของ meditation. เราไม่เป็น ยังไม่ได้ But for the nibbana, it cannot วิ be ปัสส used นา right นะ now. ใช้อารมณ์บัญญัติไม่ได้ วิปัสสนานะคือการเรียน Vipassana, รู้ you ความ cannot จริง use ของตัวเอง for สิ่งที่ vipassana เป็น practice. You ตัวเอง cannot อ use ย่าง the แท้จริง conceptual ก็คือ objects. กายกับใจ คือ Vipassana รู is ปธร all รม นาม about ธรรม learning ที่ about ประกอบกัน oneself, ขึ้นมา เป็นสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา requ- กายกับใจ comprising นี่เอง physical and mental parts. เพราะงั้น Together, จะเรีย that น is วิปัสสนา us. นะ ใช้อารมณ์บัญญัติไม่ได้ So you cannot ถ้ายัง use ใช้อารม the ณ์บัญญัติอยู่ conceptual นะ objects. ดูตัวเอง Otherwise, คิดไปเรื่อยไม่เห็น you keep ควา on มจริง thinking. You couldn't witnessing the อาร truth มณ์บัญญัติมันเหมือนความฝัน because ไม่ใช่ควา conceptual มจ thing ริง is like dreaming. เราต้องใช้ It's อาร not ม the ณ์ปร truth. มัตถ์ อารมณ์ You ที่ have มี to. จริง You คื need อ to รูป use ธรรม the นามธรรม realistic objects like ใช้ physical นิพ and พา mental น parts. ทำวิปัสสนาไม่ได้นะ You neither ถ้าอยู่ cannot นิพพาน use นะ the จิตไม่ต้อง nibbana การ as ทำ the อะไร จิต tools ถูก from เข้าไปอยู่กับพระนิพพาน for vipassana practice ส่วน because วิปัสส in นานุส nibbana ติ there's เนี่ย no business, เอา there's no จิตระลึ activity. กถึงความสงบอะนะ ถ้าเป็ But น when ปุ you ถุชน gently ก็คิด incline ถึ the งแค่ mind ความ towards ส the งบนะ calmness ถ้าเป็นพระยะบุคคล for the คิ lay ดถึงความ people, ส but งบ for แล้ว the ยังไม่ noble ถึง ones, นิพ you พาน can ได้ use ปุถุชนทำไม่ uh, ได้ you can use the นี่เวลา nibbana. เราจะทำวิปัสสนานะ So ให้ when you นั่ง want ท่ to อง do พุทโธ vipassana พุทโธ นั่ง practice, พิ like จารณาร่างกาย chanting เป็น Buddha อนิจ Buddha จั or ง สุขังอนัตตา contemplating ไม่ the ใช่วิ body ปัสสนา as a full and นะหลวงพ่อพูดบอก and วิปัสส beautiful นา things, เริ่มต้นหม that's ด not ความคิด vipassana practice หมด because ความ Luang คิด Por เห said ลือ that แต่การเห็นความ vipassana จริงขอ start งรูป when นามกายใจ there's no thoughts, when you see the truth of the นี่ body อั and นแร mind. กเลยในการทำวิปัสสนา So the ใช้ very first อา thing รมณ์ for ปรมัตถ์ vipassana นะ practice, you need to use the realistic เช่น กาย objects. ร่า For งกาย example, ของ the เรา body. มีจริง It's real. ใช้เวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ Feelings, ที่เกิด happiness ขึ้ and น happiness that นะ arising ในกายในใจ นี่เป็นของ within เท็ the จจริง body and mind. They are ใช้ real. สังขาร คือความปรุง You ดี can ปรุง use ชั่ว mental formations, so ใช้ like ใจ good เรา เกิดศรัท fabrications, ธา bad เกิด evil วิริยะ fabrications. นะ เกิด Like สติ if เกิด you ปัญญา might เนี่ give ย rise to some นี่เป็นฝ่ายดี faith and wisdom
wisdom, samadhi, these are good things. อย่างสมา And ธิ they are neutral as well. For เกิด example, ร่วม samadhi. กันกุศลก็ Samadhi ได้ can เกิด arise ร่วมกัน together กุ with ศลก็ได้ wholesomeness and wholesomeness. นี่ตัวจิต And the ตัว mind, จิตโดยตัวของมันเองไม่เป็น the บุญ mind หรือเป็น itself บาป is not either นะ good or bad. กายเวทนาจิต So when ตร you งที่จิต train, เนี่ยยังแยกนะ train
related your body, mental formations, feelings, and the mind. The mind is the nature of having a nature of knowing, perceiving. It's not evil or good because of itself. It's good and bad because of the mental factors. So you have to keep on practicing as it become more subtle and subtle. Even if one's just the beginner, you can start from observing easy things to do vipassana practices to use the body. The body or the physical parts are the most coarse, but the consciousness of the mind are the most subtle. So if you don't have enough strength, you cannot observe the mind. There will be nothing for you to see. But you can see the consciousness. What's the consciousness? It's actually the consciousness. The consciousness is the mind that arises through six sense doors. You can see the rising and falling away of the mind through six sense doors. But to the mind, it's the most difficult thing to see because it's the perception of the mind. It's the perceiving, it's knowing. But if we observe the mind that seeing through the eyes, that's easier. So we start from something that we can achieve. For beginners, I would suggest you to observe the body. Use the full foundation regarding to the body. See the body breathing in and out. Keep doing that. We shouldn't aim for the harmless, but we aim for seeing the body as not us and impermanent suffering and non-self. It's different kind of objective. Samatha practice is for the mind to be with the object with one single point, but to do vipassana practice is to gain the wisdom, but for samatha is for gain the samadhi. To cultivate wisdom correctly, you need to to gain the right samadhi, which is the stable samadhi. Before cultivating wisdom, you need to train your mind. So the very first lesson for you to understand is the first one is sila sikha, samadhi sikha, and panya sikha. The different kind of sila sikha, moralities and precepts. But in practice, we don't have to learn all that. We only learn a few things. Be mindful of your mind. Whatever defilements arises in yourself. When the defilement can control you, then you wouldn't break the precepts. You will break the precepts because the defilements takes over you. Once unwholesomeness arising is not so, then your morality or precept will be automatic. And when we try to be aware of your mind, if the mind becomes restless, no so, the restlessness fall away and the mind will be calm on its own. And it's just not calm ordinarily like that. If it's calm by knowing the phenomena, it will be stable as well. For example, if your mind drifting away to think and be mindful of the mind that drifts away, that's the restlessness of the mind. As soon as you know it, once the restlessness is gone, then the stable mind will rise. When we are angry and be mindful of the aversion will fall away. The stable mind arises in its place. So the stable mind arises from this mindfulness. When we be mindful of the phenomena that currently happening, and then the stable mind will arise automatically. It's not difficult. I said not difficult again, but before becoming not difficult, it's going to be difficult. You have to observe your mind. Observe your mind.
when the defilements ผิดศี rises ล also, ทำ and ให้ you กิเลส wouldn't มัน break the มีโทษ precepts. เราก็ Once เห็ the น defilements comes again also เรา again, ก็เห็นกิเลสกับจิตคนละอันกัน and กิ you เลส could ของ see เรา that มันทำ defilements ให้ in the เรา mind จิ are ต two ตั้งมั่ different นขึ้น things. มา The defilements comes and เนี่ย goes, ที่พอ but เรา the เรียน mind รู้ becomes จิตแล้ว stable. เราก็ได้สมาธิ Is when ที่ we ถูกต้อง learn ขึ้นมา about the เมื่ mind อเรา มี and we สมา gain ธิ the ที่ right ถูกต้ samadhi. อง ก็ถึงบท Once เรียน we ที่ gain the 3 right คือ ปัญญ samadhi, าสิก we ขา comes อั to นนี้ the ปัญญา third สิก lesson ขา is เรียนรู้ the ความจริง panya ของรูปนาม sikha, กายใจ the wisdom พอจิต lesson ตั้งมั่น มันจะ to เห็น learn the นะ truth of the ขันธ์ body and 5 mind. มันจะแยกตัวออก Once the mind becomes stable, you can เรา see ไม่ต้ that อง the พยายา five ม แยกตั aggregates ว are ถ้าจิตเรา separated. ตั้งมั่นจริง We don't have to make an ขันธ์ attempt to 5 มันแยก separate อยู่ them. แล้ว If the mind แต่ is ตัด หล truly งผิดของเรา stable, ไปรู the ปรวม five ขันธ์ aggregates 5 ให้มันเป็น already ก้อนเดียวกัน separated, but the เรา wrong ก็เชื่อ view อย่างแน่น make แฟ้นว่านี่คือตัวเรา the five aggregate clustered, แต่ and ถ้า we จิต เรา think ตั้ that ง this มั่น is ไม่หล us. งไปในโลกของความ But คิดปรุง with แต่ the ง stable mind, we don't เราจะเห็นนะ ส drift ภาวะ away ใด through the รู world ป of ขันธ์ อัน thoughts. ไหนอะ ขันธ์ นั้น When น่ะ the ไม่มี mindfulness ไตรลักษณ์ recognize any ไม่ parts มี of ตัวเรา ไม่มี ของเรา aggregates, you will see that there is no นี่ us, คือ that ขั้น nothing การ belongs เจ to ริญ ปัญ us. ญา นะ This is when คื we อ ดู cultivate ความเป็น wisdom ไตรลักษณ์ของรูป to นาม กาย see ใจ the three characteristics of the เรา body ไม่ and ไม่ mind. ได้ไปดูไตรลักษณ์ See, ของพระนิพ we พาน เพราะอะไร didn't look at the นิ three พพานไม่มี characteristics ไต of รลักษณ์ three characteristics นิ of พพาน the มีแต่เอก nibbana. ลักษณ์นะ Why? ไม่มีไตร Because ลักษณ์ nibbana ไตรลักษณ์ doesn't มันไม่ have เท the ี่ยง three เป็นทุกข์ เป็น characteristics. อ There นัต is ตา only one ในขณะ characteristic ที่ นิพ for พาน nibbana. นั้น เที่ยง เป็นบรม Nibbana สุข is และ actually ก็เป็น อ permanent นัตตา and blissful, มันไม่มี but ความแปรปรวน non-self. ให้ดู So there's เป็น หนึ่ no ง ไม่มี changing. คู่ It's a one single นิพ thing. พาน There's เป็น no หนึ่ง ไม่มี duplex. สอ There's ง no duality. สภาวะทั้งหลายที่เราเรียนทำวิ All ปัสส kinds of นา phenomena that we ล้ learn วนแต่เป็นสภา and วะที่ practicing คู่กัน vipassana, there's all สุขกับ um, ทุกข์ คู่กัน ดีกับชั่ว there's คู่ all กัน duality, like good or หายใจ bad, ออกกับหายใจเข้า happiness and คู่กั happiness, น breathe in, breathe out. ยืน เดิน นั่ง นอน There are นี่เป็น เซ couple ต หนึ่งอะถือว่าเป็นคู่ walking, lying down, sitting. These ดัง are นั้น one set. การเรียนกรรม Actually, ฐาน duality as ทำวิ well. ปัสสนาเนี่ย So when เรา we เรียน learn จากสิ่ง about ที่เป็น the คู่ meditation, นะ we have to นิพ learn พาน from ไม่มี this คู่ นิ duality. พพานไม่มีอะไรเข้าคู่ได้เลย But for และ nibbana, ไม่มี there's not การแสดง duality. ให้ It's เราเห็ only น one ว่าไม่ single เที่ย thing. ง สิ่งที่ It ไม่เที่ยง isn't มันพลิกไป พลิก betrayed มา impermanence. ใจเราอะเดี๋ยว It สุข didn't เดี๋ยวก็ comes ทุก and ข์ เดี๋ยว goes. สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ พลิกไป พลิกมา Unlike the mind, เดี๋ยวก็ it's ดี เดี๋ยวก็ชั่ว เดี๋ยวก็ good or สุข bad, เดี๋ยวก็ไม่ happiness โกร and ธ happiness, good or เดี๋ยวก็โล evil. ภ เดี๋ยวก็ไม่โล Sometimes ภ เดี๋ยวก็หลง เดี๋ยวก็เห็ aversion, น พลิ non-aversion, กไป greed พลิ and ก not มา greedy, drift มัน away ก็ and คู่ not หนึ่ง drift คู่ away. ใด คู่หนึ่ง They ก็ keep พอ on changing. เอา You คู่ can ที่เรา observe เห็น each บ่ of อย these ๆ นะ duality. Use อย่า the ง one ที่ that อาจารย์ you could ดู see more จิต ที often. แรกก็เห็นนะ When I first จิต observed เดี๋ยวก็ my สุข mind, เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ย I วก็ดี see เดี๋ that ยวก็ร้าย sometimes my happiness, I ดู saw ไป that เรื่อย ๆ นะ sometimes ดูไป happiness เรื่ and อย happiness, ๆ good เดี๋ยว or ก็หลงไป evil. ปรุงแต่ง Sometimes อ the ย่าง mind นู้น drift อย่างนี้ away เดี๋ยวก็ and รู้สึก fabricate ไม่หลง in ห different รือแค่ ways. หลงก็รู้ Sometimes สึ it's ก not แล้ว drift ย้อน away. กลับไปเรื่อย ๆ Sometimes it's นิ and ด then เดียว หลงไม่หล it ง หลงไม่หลง just drift away and not drift away, ระห drift ว่างหล away ง and กับ not ไม่หล drift ง away. นะมีเส้นขั้นบาง ๆ Between ข้าง these two ๆ is there one นิดเดียว slight, ระ one หว่างหลง slim กับไม่หลงนะ ห่าง line กันนิดเดียว that เอง separating between drifting away and not drifting เนี่ย away. เราเรียนวิปัสสนานะ เราจะเรียนจากสภาวะ When we ธรร learn ม รูป vipassana ธรรม นาม practice, ธรรม when we learn แล้ from ว the เรียน truth, สภาวะ which is ธร the รม ที่ physical เป็น mental คู่ parts, and learn นิพพา from นไม่ this มีคู่ duality. ทำวิปัสสนาไม่ได้ Nibbana, นะ there is no เราไม่ duality. เห็น We ไตรลัก cannot ษณ์ use it to do วิปัส vipassana สนาต้อง practice เห็นไตรลักษณ์ because you can see the three characteristics. Vipassana ต้อง requires จับ you หลัก to ให้ see แม่น three ๆ นะ ไม่งั้น เดี๋ characteristics. ยวเราก็นั่งคิดพิจาร So ณา you เรื่อ have งกาย to แล้วบอกทำวิ understand ปัส the สนา principle, and you keep บอก on ท้องพอง contemplating the body พ as องหน thing อ you're doing ยุบหนอ บอกทำวิปัสสนา the three ถูกต้อง characteristics. It's not like แท that. นที่บริกรรม พองหนอ ยุบหนอ Like นั่นคืออารมณ์ observing หยา the abdomen บ แทน rising ที่ and เพ่ง falling, ลงไปที่ท้อง เห็นท้องพอง ท้ just องยุบ นี่คือการ focusing เพ่ง on รูป the abdomen rising and falling way. เป็ It's น when การ you ทำ are สม focusing ถะ on the physical ด้วย part. การใช้รูปเป็นอารมณ์ That's when you do ต้องเห็นไตรลักษณ์นะ ถ้า samatha เห็นไตร practice ลักษณ์ by นะ จิ observing ต the เราต้องตั้ง physical มั่น part. When we
we observe to see the three characteristics, your mind needs to be stable. Your mind needs to be awakened and blissful and noble one. จิตธรรมชาติดั้งเดิมนั่นเอง It's actually the natural จิ normal ต mind. ตัวนี้เรามีอยู่ทุกคนนะ It is embedded in เพราะ every กิเลส one มัน of เข้ามา us, ครอบ but we couldn't find it because the defilements งั้น take เราจะฝึก over. จิตนะสังเกตจิตตัวเองไปเรื่อย So we have to train our mind. จิตปรุงดีก็รู้ปรุงชั่วก็รู้ปรุงสุขก็ If รู้ it's ปรุงทุกข์ fabricated ก็ in รู้ good ฝึก way แย and กได้ also ระหว่าง bad way and จิต also, กับสิ่งที่ปรุ so ง you can separate between ค่ these อยๆ two. แยกไป Keep on ไป separating เรื่อ them. ยๆแล้วมันก็เหลือจิตที่ตั้งมั่นกับจิตที่ไม่ตั้งมั่น And we left us นะ with the mind that จิต is ตั้งมั่น stable เป็น and จิต not ผู้รู้ stable. ผู้ตื่นผู้เบิกบาน The ซึ่งเรา stable จะต้อง mind is ฝึก the ให้มา normal ถึง mind. จิต
ที่ตั้งมั่น Why เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก practice บาน till we achieve the know, เพราะจิตตัวเนี้ย then awaken เรา a ไม่ได้ไป joy, ปรุงแต่งมันขึ้น awake, มา awaken knower and จิต joyful ที่ one. ประทัดสอนผ่องใสหรือครูบาอา It, จารย์ว่า it is the เป็น mind that จิ we ตผู้ don't รู้เนี่ย fabricate. ไม่ได้เกิดจากการที่เราไปปรุงแต่งมันขึ้นมา It didn't happen because of when แต่ we มันเกิดจาก it didn't happen เราไม่ได้ because ปรุ we งแต่ง get มัน it to happen. It happens because we เราไม่ don't ได้ไปปรุง fabricate มัน it. เมื่อเวลาเราทำกรรมฐานนะ อย่าไปปรุงแต่งจิต จิต So เป็นยัง when ไง you รู้ว่าเป็นอย่าง meditate นั้ on น หัด objects, รู้ do ไป not เรื่อย do ๆ not ต่อไปเราจะรู้จักจิตที่เราไม่ได้ fabricate ไป it, ปรุงแต่งมัน แล้วตัวนี้ so สำ that คั we ญ เล get ย to know the mind that's not fabricated. ถ้าเราเข้าถึงจิตที่ Why เราไม่ this ได้ is ไปปรุง แต่ important? งแล้วเนี่ย ต่อไป When we gain access to the เรา mind ปรุ that ง is แต่ง not อะไร แม้ fabricated, แต่เล็ then กน้อย whenever the ผ่าน fabrication เข้า even มาสู่ความ slightest รับรู้ comes into the จิต perception ก็ of จะ the เห็น ได้ mind, ชัดเจน then the mind would see เห it มือนอย่าง clearly. โต๊ะข้างหน้าหลวงพ่อเนี่ย Like this นะ table, มีของหลายอย่างนะ กระติกน้ำ there's ขวด many น้ things ำ นาฬิ here. กา แก้ว The น้ water bottles, ำ มีไมโคร watches, โฟน มียาดม ยาดม microphone, อะไรเนี่ย เป็น and ของ all the inhalers. นะ There's เนี่ย ถ้า many จิ้งจก stuff. แอบมาซ่อนอยู่นะ ไม่เห็นนะ If the lizard ที่ comes ถูก here, ปรุง I แต่ง wouldn't ไว้ be ทุก able วั to น เรา notice. นั่งบังคับตัวเอง เพ่ง The เพ่ง mind จิต that จนเคร่งเครียด ไม่เห็น fabricated เราปรุ too งแต่งเรียบ much ร้อยแล้ว to the last extent, like กิเลส stressing แทรก yourself มา too ไม่เห็นหร much, อก นะ you มัน can เหมือนโต๊ะที่ witness รก the ๆ แต่ถ้าเรา the ปล่อยให้มัน defilements. เรี่ยมเลยนะ It's like the mind that ขี้ is ฝุ่นเล็ messy. ก ๆ ตกลงมา เราก็เห็นนะ But if you งั้นการที่เราต้อง ฝึก table จิต is ให้กลับ nice, เข้าไป tidy สู่ and สภาวะ clean, ดั้งเดิมของมัน you can see คือจิตที่ประ even ทัด the สอนผ่องใส dust. นะ ก็เพื่อเราจะได้รู้ทัน เวลามีความ Likewise, ปรุงแต่ง likewise, ใด ๆ เกิดขึ้น when we เรา train the จะเห็ mind น to ความปรุง become แต่งได้ชัดเจน แล้ว เรา stable, ก็ we จะ could เห็น see นะ the ว่าความปรุง fabrication ทั้งหลาย very easily. ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ And we เป็น could อนั see ต that ตา all fabrications ความปรุง are แต่งทั้งหลาย impermanent ไม่ suffering ใช่ and ตัว non เรา self. ของเรา They're not แล้ว ourselves. ถ้าใคร They're not เห็น us. อีก Doesn't จิต belong เอ to ง ก็ เห us. มือนกัน Even the mind จิต เอ itself, ง ก็ยังตกอยู่ในภาวะของความปรุงแต่ง it's under เดี๋ยวก็เป็ the นจิตที่ these รู้ เดี๋ยวก็เป็นจิ fabrications. ตที่ Sometimes หล it's ง knowing, sometimes it's drifting เดี๋ยว away, ก็ไม่เที่ยงนะ มัน sometimes รู้ it's เดี๋ยวก็ดู impermanent. แล้วมันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ไปดูรูป เดี๋ยวก็ไปฟังเสียง Uh, เดี๋ยวไปดมกลิ่น ไปลิ้ม knowing, รส ไปรู้สัมผัสทางใจ ไปคิด seeing, นึก ทางใจ watching, telling, smelling, เราเลือก or ไม่ได้ knowing through the mind. You เรา cannot เลือก choose ไม่ it. ได้นะ ว่าต่อไปนี้ จงเห็น Youอย่าได้ยิน cannot choose just เลื to อกไม่ได้ see, not listening. จิตมันเลือกของมันเอง The ว่าต่อ mind ไป will นี้ choose on มันจะ itself. มอง That เห็น from รู now ป on, it will หรือ just มันจะ see ได้ยินเสียง หรือ the มันจะได้ forms ก or ลิ่น หรือ hear มัน the จะรู้ sound รส or หรือมันจะรู้ smell สั the มผัส taste, ทางกาย หรือมันจะ smell รู้ the อารม odors ณ์ or ทางใจ feel the taste เราเลือก or ไม่ได้ feel through the mind. You cannot choose. เนี่ย ค่อย ๆ ดูไปเรื่อยนะ ฝึกไปเรื่อย ๆ Keep on observing this and training yourself. ไล่จากของหยาบ You can start เข้า from ไปสู่ของละเอี the ยด coarse ของ thing ที่ละเอียดที่สุด till ก็ตัววิญ you ญาณ gain access to subtle วิญญาณ ก็ things คือ like จิตที่มันไป consciousness, เกิดดับ which ตา is ม the ธาตุ mind ปั that จจุบัน arises นี้จาก through ใจ six senses. สุดท้ายนะ ฝึกเรื่อย At the end, ๆ keep เรา on จะไปเจอ practicing, จิตอีกชนิดหนึ่งนะ and then you'll found another kind of จิต mind. ที่รับรู้อารมณ์ทางตา โดยไม่ไหลไปทางตา The จิ mind ต that ที่รับรู้อารมณ์ทางหู โดยไม่ไหลไปที่หู knows the จิตที่ objects รู้อาร through มณ์ the ทางใจ eyes โด but ยไม่ไหล didn't ไปอยู่ใน flow โลก towards ภาย the ในของ eyes. จิตใจ Likewise, it didn't flow เป็น through จิตที่ไม่มีการไป the ไม่มี ears การ or มา the inner ไม่มีจุด mind. ไม่มีดวง ไม่ There's มีขอบ no เขต coming ไม่ and มีที่ going. ตั้ง There's no limit. จิต There's ของ no เราไม่ได้ boundary. ครอง There's มีเขต no อยู่นะ situate. เรา The จะ mind didn't เรา situate เรียก anywhere. ว่า เป็นดวง Our minds are รู้สึ bounded, กไหม จิตของเราที่มันรับรู้ are เราไม่มีขอบ confined เขต as a boundary. Our มี perceptions มี area อยู่ มีขอบเขต is limited. There's มี a ขอบ confinement. There's a ถ้าเรา rim. โอ้ นี่1 ดวง นี่ 1 ดวง We know, we understood that. We ถ้า understand เรา that พ้น there's จาก a สภาวะเหล่า one นี้ that ไปได้ one mind, two minds, จิต three ไม่มี minds. ขอบเขตนะ Actually, จิต not ไม่มี like ขอ that. บเขต จิต The ไม่ได้ mind เป็น is ดวง ๆ หรอก boundless. There's no single เมื่อ corporal จิตไม่มี mind. ขอบเขต จิต There's ก็ไม่ no ค่อยวิ่ง limit. ไปวิ่งมา Once there's no limit, the mind ค่อย needing ฝึกนะ to ค่อย run ฝึก here and there. You keep on practicing. แล้ววันหนึ่งมาตอบโจทย์ And ว่า it ที่หลวงพ่อสอ also นเนี่ย จริงหรือ answer ไม่ the จริง question อย่าไป whether เชื่อ my เลย teaching is เชื่อ real, โง่ is true or not. ๆ เอาไป Not ทำ just ดู believe it blindly. ธ You รร have มะ to ของพระพุทธ do เจ้า it on ไม่ใช่ yourself. ธรร Do มะ it โฆ yourself. ษณาชวนเชื่อ The Dhamma of Lord Buddha is not แต่เป็นธรรมะที่ชวน propaganda. ช
วนให้ลอง It ดู is the Dhamma นะ that inviting you to see by yourself. มีในบทธรรมคุณนะมีอยู่คำหนึ่งนะ
in the กล่าว Dhamma กับ Kun ผู้อื่นว่ามาลองดูเถิด ให้มา it ลองดู in the Dhamma Kun mantra it said that telling หลวง other พ่อไม่ people ได้ to try เท this ศ one. เนี่ยไม่ได้ให้เราเชื่อนะ So when เรา I'm giving talks, I didn't want you to believe ตอน it. นี้ And พวกเราจำนวนมากนะ now there's a lot of people ที่เข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก seem ว่า to เป็นอวัยมุข understand what I said. พวกเรารู้จักแล้วจิตที่ตื่นขึ้นมาเป็นไง จิตที่ We ตื่น จิต know ที่ตั้ง what มั่น sort of คือจิต awakened ที่ประ mind พัด is สอน the stable mind. ห It's รือจิ a ตผู้รู้นั่นเอ luminous ง mind or the know mind. เมื่อเราลิ้มรสชาติของภาวะแห่งความตื่น We รู้ขึ้นมาได้แล้ว taste แล้วพว a กเราที่ glimpse จิ of ตมันตื่นขึ้นมาแล้วนะ the mind that is ก็เห็น awakened, สิ่งที่หลวงพ่อบอก คือ and we เห็น start to ขันธ์ see มันก the ระจาย things ตัว that ออก I แล้วก็เห็น told you, ขันธ์แต่ละ like ขั the นธ์ aggregate แส that ดงไตร separated. ลักษณ์ได้ And we see each แต่ตอนนี้ aggregate หลวงพ่อมี portrays ห the ลัก three ฐานมาก characteristics. มายในจุดเหล่า I นี้ have a นะ lot of witness แล้ว in ค่ these อยๆ ภาว things. นาไป แล้วดู You ซิ keep on practicing ที่พูดให้ฟังเนี่ย and see โกหกหรือเปล่า what I ลองดู teach is a จะ lie รั or บ not. คำท้าไหม Will you take the ได้จริง challenge? ลองมาพิสูจน์ดูสิ นะ You come and take ถ้าเชื่อคง the โง่ challenge. If you believe, ถ้า you're ไม่ a เชื่อ fool. ก็ดักดาน อย่า If ไป you're พิ in สูจน์แล้วไม่เชื่ disbelief, อซะ if แล้ว you disbelieve, you're a มาล fool อง as นะ well เอาวันนี้เทศ because ให้ you ฟัง haven't นะ tried yet. ขอเบร You ก can แป๊บ try ห it. นึ่ง คอแห้ง I like to take a พู break. ดเยอะ คอแห้ง เอ๊ะ คนอื่นเขา Talk เรียกอะไรนะ เดี๋ยวเจ็บคอ too much. It can give sore pain. It's the people who want to submit homework through Zoom. จิตเราเป็นแบบห When นึ่ง I giving ตอนเรา talks, เตรียม your ฝึกใน mind is บ้านเนี่ย จิตเราก็เป็นอีก like แบบ this, หนึ่ง and พอจะดูออก when ไหม you start to get ตอนนี้ ready ค to ล้ายๆ เก submit มสู้รบ homework, your mind is different things. ทีแรก Now ก็ you นั่ง like ฟังไป to เรื่อย want to fight. ๆ คิดว่าหลวง At พ่อไม่ได้ first, ม you อง just keep on ก็แปลก listening, ใจ and you think that I เข้า didn't ใจผิดแล้วนะ s- ใจ observe เราอ you, ยู่ข้างหน้า see หลว you. งพ่อนี้ Actually, เห็น your ใจตลอ monitor, ด your desktop, it's actually in front of me, so เบอ I ร์ ห could นึ่ง see your face all the time. เบอร์หนึ่ง Number one, ปฏิบัติในรูปแบบทุกวั I น practice หนึ่ in งถึงสาม meditation ชั่วโม every ง day, about 1 or ดู 2 ร่าง hours. กายนั่ง I ร่า could งกาย see หายใจ the body ถ้า sitting ฟุ้ง and ซ่าน breathing. มาก ๆ If จะ I สลับไป become พุทโธ very นับหนึ่ง เมื่อ restless, จิต then ไหล I ไป start คิด chanting ก็ Buddha ดู and ได้ count ดัง one. บ้าง Once ชั่ the ว mind ค drifts ราว away, I could see เห็นว่า it จิตหลง sooner or เกิด later. แล้วก็ I could ดับ see บัง the คับไม่ mind ได้ drifting away, and ในชีวิต it ประ happens จำ and วัน falling away. มีส In ติ daily รู้ life, ตัว I บ้าง have the ไม่ mindfulness ท to ราบ be ว่า aware of myself. จิตถึงฐานหรือ I'm ไม่ not ท sure ราบ whether my ภาว mind นาภาว is นาเก่ง on the ก็ base ข or ยับ not. ได้ Your practice is very good. ถ้ามันมี Your สภา mind วะ is หนึ่ง stable ก็ and คือ you can, aggregates are เวลาเรา separated. ตั้งใจ But ปฏิ there's บัติ one นะ phenomena when you จิตมัน have จะผิดธรรม intention to ชาตินิดหนึ่ง practice, the mind will มันจะ be a นิ่ง ๆ little bit นิ่ง ๆ นะ unnatural. It's gonna be a สั low งเก bit ตไหม step. จิตขณะเนี้ย It's นิ่ง like อยู่ your นิ่ง mind is like this, stiff a little ๆ นะ bit. กล้า ๆ หน่อย ปล่อยให้มัน You ทำ have to งา be น เรามี brave. สติตาม Let it รู้ work and have the mindfulness to know. สังเกตไหมจิตเราอยู่ข้าง Could น you อก see that your mind is outside a little bit? ตัวนี้ดูออกไหม Could you see this? ถ้าดูออกไม่ใช่ปัญหา If you could จิต see มันอยู่ this, ข้างนอก then ก็ it's รู้ not ว่า a อยู่ข้างน problem. อกนะไม่ต้องดึ If ง it's มัน outside, no, so do not draw in the แล้ว mind. เราก็เห็นนะมันเกิดแล้วก็ดับ And you see that it จิตมัน rises จะ and ตั้ is งมั่น falling away. The mind will มั be นจะถึง stable. ฐานจริง It will be stable ๆ truly. แต่ตอนเนี้ยมันวิ่งอยู่รอบ ๆ ฐาน Now it's running around พอเห็ the นใช่ไหม base. You see that? ถ้าเห็นก็ใช้ได้แล้ว Uh, นะดีนะ yeah, แล้วแต่ if you could see that, that's good. รู้อย่างที่มันเป็น Just อย่า know ไป it แทร as ก it แซง is. มัน Do not แล้ว interfere เราก็ with the จะเห็น phenomena. พฤติกรรมตัวจริงของมั And น you can see the behavior of the mind. จิตไหลไปเห็นไหมไหล The ไป mind คิด drift away. Could you see that? It's drift นะ away to เนี่ยรู้ think. ไปเรื่อยๆรู้ไปทีละช็อตทีละช็อ Just ต know one moment at แล้ a วถึง time. ช่วงหนึ่งจิตหมดแรงกลับมาทำสม At สม some ถะใหม่ point, when the mind becomes exhausted, ทำอีก replenish ดี it. นะทำอีก You practice good. Keep on เบอร์ doing. สอง Number two, เบอร์ 2 จิตไปดูอวัยวะภายในร่างกาย the mind goes to ตก see ใจกลัว แต่ไม่ the มีอะไรเป็นเรา organs ปล่อย in ป my ล่อย body, วา and ง I
feel startled because there's nothing else is as us. I'm afraid of dying and I have to take sleeping pills because I couldn't sleep. I used to see the continuity breaks, but now I couldn't see it. I have to make attempt, but I could see some three characteristics. I listen to Dhamma talks and practice every day. ดีนะ Lama said that you เรา practice เสริม good, ก็ช่างมัน you're doing good. If เรา it's ทำของ getting เราทุ good, กวัน that's ทุกวัน okay. You're just doing it ไม่ได้ every ทำ day. เอาดีอะไรหรอก We didn't คือ do เรียน it รู้ตัว because เอ we ง want ไปเรื่ goodness. อย We want to learn about ๆ ourselves. ที่ฝึกอยู่ดีนะ What you แต่ practice ว่า is good, ความรักตัวตนนั้นมันรุนแรง but the loving มัน towards เมื่อเรา yourself เห็น is ว่า to ตัวเราไม่ large พร้อมตก extent. ใจ Once you see that there's no ไม่กลัว us, อะไร you แล้ว become startled and จิต agitated. ใจแบบ And มี some รู้สึก people เบื่อ fearful. เซ็งไปเลย Some people become พอ bored เบื่อ and disheartened. มันเบื่อรู้ว่าเบื่อ มันตกใจ If it's รู้ว่าตก becomes ใจ มันห่อ bored, เหี่ยว know มัน so. ห่อเหี่ยว If it's สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่ใช่จิต disheartened, know so เป็ as นแค่ well. ความ These are รู้สึ not ก the นะ mind. It's ดู only ไป feelings. Just รู้ know สึก it. ความ Just รู้สึก see นั้น it. แล้วก็จิ Keep ต on ไม่ใช่ do เราคนละอัน observing. จิ And ต then เป็ you น see ผู้ that the รู้ minds เป็น and ผู้เบิกบาน the objects are two different things, and สะ the ส mind มไปเรื่อย is ๆ the มันก็เป็น knower ควา and มกล้า waiting หาญ blissful มาก one. ขึ้น มากขึ้น If you keep on practicing, you become ถึ more งจุด brave หนึ่ง and เราก็จะ braver. ยอมรับความจริงได้ And ว่า at ร่างกาย some ไม่มี point, you สา can ระแก่นสาร accept อะไร the truth that the body is just nothing, ไม่ just ได้ของสวย ของงาม insignificant. It's not ไม่มี beautiful. ตัวเรา ของเรา There's no us. No, it doesn't belong to us. ภาวนาเก่งนะ เบอร์ Your 2 practice is very well. Number 2. จิตถลำลงไป รู้สึก Now your mind setting out จิตมัน to ถ see ลำ the ลงไปใน object. You กาย see ให้เรา that? ดูกาย อย่าให้จิตถลำลง When ไป you observe the ดู ให้ body, จิต do ที่ not ตั้ง let the มั่น mind setting out to see. แม้แรก ๆ นะ หัด You have ทำ to สมาธิ observe ค it รั้ง with หนึ่ a ง นะ stable mind. จิตไหล So ไป at first, เรา you have คอย to รู้ทัน train with the arms and imitations when the mind drift เออ away จิต also. มีกำลังแล้ว Once your เรา mind ดู gains some กาย strength, จิตมันไหล then ไป you ในกาย observe ให้รู้ทัน the อยู่ body. Once the mind กุศ flows ลก็ towards จะ the แค่ body สั also. กว่ารู้ว่าเห็น Ultimately, ไม่ you'll กำหนด see it as it is without แล้วมันจะไม่กลัวหรอก sending the mind out. Then you wouldn't be fearful. เห็นไหมตรงเนี้ยจิตถลำลงไปแล้ว You see that you send the mind out to see it again? เออ หัดดูนะ Good. Keep on หัดดูสภา practicing วะ and รู้ knowing จัก this, ตัวนี้ไว้ knowing this หัด phenomena. รู้สภาวะแล้วจิตมันถลำไป Whenever you ดู observe the ให้รู้ phenomena, ทัน you ตัวนี้ send the ไว้ mind out to see that. รู้บ่ Know อย this one ๆ จิต more จะตั้งมั่น often. อย่างแท้จริง Then your mind become truly stable. เบอร์ 3 Number 3. เบอร์ 3 สภาวะจิตเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่เหมือนที่ปฏิบัติใน My ช่วง mental ปี phenomena แรก is different from the จุดที่ past. หมุน It, สะเทือน it ที่ was เดิม unlike เคยเกิดขึ้นมา the แล้วผ่าน first year ไป that I practiced. อารมณ์เกิดโกรธดับทิ้งได้เร็วขึ้นกว่าเก่า The มาก ขอคำแนะนำ the ครั wavering บ bits in the front, ก็ in ทำ the ไป middle of อีก my นะ chest gone. ฝึกไป And Paul เรื่อย said that keep on practicing. ๆ อย่าน้อมจิตให้มันเป็น Do not นิ่งๆ incline the เฉย mind towards that stillness. ๆ ถ้าต้องการพักผ่อนเข้าไปอยู่ If ต you รง want นี้ to take some rest, you can be ให้ there. ให้จิตมันชินที่จะไปอยู่ตรงนี้ But do not มันจะไม่เดิน let ปัญ the ญา mind และนั่ง become เพ่งนั่ง accustomed to that state of mind. Otherwise, you won't be able to cultivate wisdom. It will be still like that. ตรงนี้เราประคองจิตอยู่นิดหนึ่งนะ Now you try to control the mind a little bit. ถ้ารู้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ If you know so, การ that's ปฏิ good. บัติดีหรือไม่ดี To อยู่ที่รู้ practice หรือไม่ Dhamma, รู้ whether it's good or not, it's whether ถ้า you จิตเป็น see กุ it ศ or ลรู้ not. ว่าเป็นกุศล If the mind is ดี wholesome, also good. จิตเป็นกุศลไม่รู้ว่า If เป็ the น mind กุ is ศลไม่ดี unwholesome, จิตเป็นอกุศลรู้ว่าเป็น if อกุศลดี if your mind is wholesome but you didn't know, จิต that's อ not อก good. นอกเนี่ย If your mind is ดู unwholesome ว่า but จิ you ตอ know อกนอก so, ดี that's good. If your mind is sending out and you know so, that's good อ as ย่าน้อ well. มจิตลงไปมันติด Do not ไม่เคย incline ชิ the น mind แค่น้อ towards ม that. ไปสู่จุดเนี้ย You're very used to doing that. อย่าเข้าไปติดเสียเวลานะ If you're เข้า stuck ไปพัก there, ผ่อนได้ it wastes your time. พักผ่ You อนสม can ควรแล้วถอย take อ some อกมา rest there, but after เข้า a ไป while, เจริญ you ปัญ should ญาต่อ get ได้ out to แต่ cultivate ถ้าจม wisdom. ลงไปนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่เดินปัญญานะ If you sink there and stuck เบ there, อร์ 4 you wouldn't be able to give rise to wisdom. เบอร์ Number 4 4. ชอบนั่งสมาธิแบบหลับตา I like to แต่บาง meditating ครั้ and ง closing จะ my เด้ง eyes. ขึ้นมา But ทำ most of ให้ the เกิด time, อา I การ become แน่ so น overcatching ๆ บ is ริ and เวณ making ดวงตา my หลัง eyes จากนั้น tight. ต้องลืมตา
After a while, I need to open my eyes and becomes more ทำให้การ relaxed. นั่งสมาธิไม่ต่อเนื่อง So when I'm ขอคำ practicing, แนะนำวิธีการ it's ปฏิ not บัติ very แบบผ่อนคลาย continuous. Can you give me a suggestion on how to practice in a relaxing way? นะไม่ต้องไปหาหร The อก Lord said that you shouldn't try to find it. อยู่กับปัจจุ You บัน do not search for it. Be in the present moment. แนะนำนะ รู้สึกกายเยอะๆ I would suggest you to ร่าง observe กาย the เคลื่อน body. ไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก Once the body, ตัวนี้ให้ when the บ่อย body ๆนะ moves no so, the mind moves จิต no มัน so จะ as ได้มี well. แรง And so that the mind gains some strength and stable truly. ตอนเนี้ยมันตั้งได้แป๊บๆมันไม่ค่อยมี Now the mind is ความ stable ฟุ้งเก่ง just a little bit. ให้รู้ It's สึกร่างกายนะ it's ไม่ very เพ่ง scatters รู้สึก easily. อย่างเราพยักหน้าอย่างเงี้ย You're not เรา focusing พ on ยัก it, หน้าเรารู้สึก nodding ใจ your จะ head ไม่ and แน่ you น feel so. แต่ Your ถ้า mind เรา won't จง be ใจ stiff. ใจมันจะแน่น But if แน่น you ขึ้นมา have a lot of strong intention, your mind will become รู้สึก tight. ร่างกายที่เคลื่อนไหวรู้สึกเรื่อยๆไป Sense เรา the ค่อย body มา that ทำงานบ้าน moving, เพิ่มทีหลัง and you come to นะ submit พื้ homework นฐาน again. เราแข็งแรงก่อน You need to เราสร้าง reinforce บ้าน your สร้างตึกอะไรนะ รากฐาน establishment ต้องแข็ง first, แรง like when you ถ้าฐาน construct เรา a ไม่แข็ง building, แรง เรา your ต่อยอดไป infrastructure needs to เจ be, ริญปัญญา your เรา foundation needs to เดี๋ยว be ตึก firm first. Otherwise, เบอ it ร์ will 5 collapse. เบอร์ห้า Number 5, สวดมนต์แล้วบริกรรมพุทโธ จิตยังฟุ้งซ่าน I chant ใจ and ลอย I เห็นโท practice สะบ่อย chanting, ทัน and บ้างไม่ทัน I บ้า could ง see บา the ง mind ครั้งก็ aversion เพ่ง and ข drift อ away. คำแนะนำ Sometimes I ป could ฏิบั see, ติต่อ sometimes I ค่ะ couldn't, sometimes overcasting. Could you kindly suggest? ถอยออกมาจากตรงนี้นะ Get out เข้า from ไปอยู่ตรงนี้ that สติ zone. มันอ่อนเกินไป If มัน you จะเคลิ้ม become in that zone, then รู้สึกตัว you become รู้สึกไว้ drowsy. There's less mindfulness. ตัวที่จะทำ Become ให้เรา aware of ไม่ yourself. เข้าไปติดเคลิ้ม The ที่ things อยู่ that ใน doesn't สติ allow you to stuck in that state of mind is รู้สึกถอย by ออกมา sensing the body. Just get out of that state. เห็นไหมร่างกายหายใจ Can you see that the body breathing? ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจ When the body เข้ารู้สึ breathing ก out, no so. Breathing in, no so. ทำบ่อย Keep ๆ จิตจะ doing ได้ like มีแรง this นะ so that the mind ที่ gains some ทำน้อ strength. มจิตให้ไปนิ่งอย่าง When นั้ you น practice that incline the mind to be มันซึ still ม like that, it's actually มัน drowsy. ซึมๆเดี๋ยวมัน When it's หลับ drowsy, คร that อบนะ จะหลับเอา the delusion kicks in, you become sleepy. ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก Once ไว้ the body moves, no so. หางานทำกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยเห็นร่างกายมันทำงานไป Just try to find a housework, house chores to do, and see the body working. เบอร์ 6 Number เบอ 6, จุด ร์ห อ่อก นของเบอร์ 6 ก็อย่าคิดเยอะนะ the weakness คิด of เยอะ your ไม่ดี number 6 is that you're ช่ thinking วง too ที่ much. ผ่านมา It's not good. มีความทุกข์ใจ เห็นกิเลส Um, ในใจหลาย during อย่าง โดยเฉ uh, พาะความอยากที่อยากได้ I've ความ seen a สะ lot ดว of กตัวต defilements น craving to หลังจาก satisfy เดินจงกร myself, มวันละ and I 2-3 ชั่วโมง เริ่ม walking รู้ทัน meditation ค for วาม 2 or ยิ 3 น hours, ดี you can ยิน observe ร้าย this เป็นกลางกับ um, ความปรุงแต่งในใจมากขึ้น like and ขอ dislike ชี้ and แนะ becomes ค่ะ more neutral ภาว towards นา the ดีนะ mental ใช้ได้ formations. The boss said that's good. ฝึกไปเรื่อยๆแต่อย่าไปสั่งให้ Keep จิต on มันนิ่งนะ practicing, but do อย่า not ไปกดมัน command ไว้ mind to be still. ให้มัน Do ทำ not งานไป suppress it. Let it จุ work. ดอ่อนของเราคือขี้สง Your สัยมาก weakness อย่า is งนี้ that you're very doubtful, งั้ very นถ้าเวลา curious. ภาวนาสงสัยขึ้นมาให้รู้ว่าสง So สัย when you're being ให้ curious, รู้ว่า then กำลัง know สง so. สัยอยู่รู้ไปอย่างนี้เลย You know that you're ไม่ being ต้องหา curious. คำตอบกล้า Do not find the answers. You have to be brave. ๆถ้าเมื่อแต่หาคำตอบจะไปคิดไม่ If ได้ you keep on finding the answers, then you keep เบอ on ร์ 7 thinking. เบอร์ 6 เก่งนะ Number ใช้ได้ 7. Number 6 is very good. เบอร์ 7 ในชีวิตประจำวัน เริ่มเห็น In อารม daily ณ์ปรุง life, แต่งอัตโน I could มัติ see the เห็น mental ทุกข์ formations ตัวเอง automatically. I could ทั้ง see สิ่ง it ที่หา rising นะ on its own, ปรามาสครูบา both อา the จารย์ เกิ the ดการมาราคะที่ self-conceitedness ไม่ and คิดว่าตัวเองจะเป็น condemning เห็น masters ตน and เป็นคน the ดี lust and เริ่มห่างจากโลก its fabrication แต่ to ดู be good. ร่าง I กาย I become ยัง away เห็น from the ร่าง world, กา but ย I เหมื can อน see เดิ the ม body น้ำ as ตาไหล there's a us เมื่อ within รำ the ลึกถึ body. งพระรัตน My ตรัย tears เริ่มเห็นภาพ coming อย่าง out when ชั I ดเจ think of น the ไม่ triple ทราบ gems, ว่า and ต้องพ I ยายาม can พิจารณา see กา the ยหรือ path ไม่ more คะ clearly. I'm not sure whether I should contemplate on the body or not. รู้สึกนะ
รู้สึกเราใน Just กายไปเรื่อยๆไม่เสี feel ยหายอะไร within the body. It doesn't การคิด waste พิจาร your ณา time. เนี่ยเป็นการ To ฝึกฝ contemplate น on the body. It เป็น will การ help ฝึก you ให้หมายรู้ to ความเป็นไป interpret ข the อง three กาย characteristics of the body. เพราะฉะนั้นตัวการคิดพิจารณายังไม่ได้เป็นวิปัสสนานะ So กระตุ้น to สัญญา contemplate or ฝึก thinking สัญ is ญา not ให้ vipassana หมาย practice. รู้ Is help you ทำแล้ว helps ดี your ไม่ดี memory ทำ to แล้วเป็น your ใช้ perceptions ได้ work. It's actually helpful. สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ The things that you need to be ตัว careful เซลล์จัดนะ is the ระวัง self-conceitedness. ตัวนี้นะ มันกูเก่งอ่ะกูโน้กูก็ You เก่ง think that นี่ you're the ก็เก่ง best, อะไรเงี้ยนะ the best at everything. มัน You เกิ have ด to be ขึ้นก็คอย careful. รู้ทันมัน It happens and you know so. แล้วก็อย่าให้จิตไปติดนิ่งติดเฉย And do not let the mind to stuck in the ตอน stillness นี้ as จิตไปติ well. ดนิ่งๆอยู่รู้สึก Now ไหม you may mind โอ้ stuck เก่ง in the โอ้ stillness. ต้องอย่างนี้ Good, สิออกมา good. You're coming out. ออกมาดูโลกอันวิจิตร Coming รา out ช to รส see สุข the ของพระรา beautiful ชา world วั as ง the vehicles of Lord ที่คน of เขาเข้า of ไป the ติด king. นะแต่ผู้ That the รู้ไม่ติ fool ด stuck in those, but ผู้รู้ the ก็ไม่ knower เห็น didn't. เห็นรถก็เห็น The รถ knower just see the นั่น vehicles คือส as ภาวะนะอย่า a เข้าไปติด vehicle. Likewise, when you ไม่ได้ see นะ phenomena, เห็น do not stuck in the phenomena. ดี It's good, good. ขณะเนี้ยจิตไม่ถึงฐานอยู่นิดนึง Now the mind is not off the base a little bit. Can you see that? ถ้าเห็นก็ใช้ได้แล้วล่ะ If you could see it, good. จิตถึงฐานก็รู้นะ ไม่ถึงฐาน If ก็ the รู้ mind นะ is on the base, no so. พอ Off the ภาว base, นา no พอ so ละ as เอียด well. เข้าไปเนี่ย And ไม่ once ดู you อะไรเยอะ practice นะ in more subtle, จิตตั้ง and มั่ you น don't ถึง have ฐา to น see รู้ anything, once the เคลื่อน mind รู้ becomes on the ตั้งมั่น base and รู้ the เคลื่ mind อน drift รู้ away, no นี่ก็เป็น so. คู่นะ On the ไม่ได้ base เป็น again, สอง no คู่ so. Drift away, สอง no so again. แค่นี้ This ก็ is ได้ duality. You can observe these ไม่ two. ต้องเรียนอะไรมากมาย You don't have to learn a แต่ lot. ก่อนจะมาตรงนี้ชัดเจน But ว่า before จิต coming เห็ to น this อะไร point, เล็ก you have to ๆ มา see, ดูทุกอย่าง you เป็น will ธรร see ม a ดา lot of things. You see things as three characteristics. จิตหลงแล้วรู้สึกไหม The mind drifting away, นะ see มัน that? ไหลไปคิดรู้ว่ามันไหลไป It คิด drifting away to, it ไม่ wander ห้า off ม to think. เขาห้า See มไม่ that? ได้ You cannot, you shouldn't forbid it ไปอีก you, แล้วรู้ไหม because it's impossible. Now ดู drift ไป away แว again. บ See แว that? บแวบนะดูมันมัน It ไม่ใช่ตัว just เรา like มัน go ทำ out งานได้เอง swiftly. นะ It's not เรา us. บังคับ It มันไม่ happens ได้ on หร its อก own. ดูไป We cannot เรื่อย control it. ๆ Keep ดู on อนัตตา practicing like this, observing the เรา non-self. เป็นคนที่มีปัญญามาก You have a lot ใจ of มันช wisdom. อบอนัตตาดูอนัต You ตา might ไป like เรื่ the อย non-self. Keep on ๆ ดู practicing, อนิจจังทุกขังอนัต observing ตา the non-self. The permanent เบอร์ suffering แป it ด doesn't penetrate through your แป heart. ด Number ปฏิ eight, บัติโดยพาจิต I practice ให้ลง through ไตร taking the ลักษ mind ณ์ to thinking ไม่รักษา under จิต three เอาใหม่สิ characteristics and ฟัง didn't ฟังไม่ออก start again. I couldn't ปฏิบัติ understand. โดยพาจิตคิด I ให้ลง practice ไตร by ลักษณ์ค่ะ at taking the mind to thinking อะไรนะ the three characteristics. ให้จิตคิดค่ะ อ๋อให้คิดอ่ะแล้วไง Let the mind ไม่ think. รักษาจิต ไม่รักษา ไม่รักษาจิตค่ะ อ๋อไม่รักษาจิต I didn't ไม่รั guard ก the ษา mind. ศีลตกใจเลยนะว่า I เป็น I ลูกศิษย์สำ I นัก thought ปราชญ์อะไร you ให้รัก didn't ษาศีลอ่ะ I didn't ศีลผลมันดัง I อ๋อ I thought you ส said ภา that วะ you วา shouldn't ง แต่พอวางปุ๊บก็ preserve the ปั๊บ precepts. The กระ raining ท is บกระ very แส loud. แล้ว ย้อนมาที่ Once จิ I ต make ให้บ่อย contact ขึ้ with น the world, the mind บาง you ครั้ง come เหมือน back to the รู้ mind. แต่ไม่ Sometimes I รู้ could ว่า see. รู้อะไร Sometimes I didn't และ know หา what ยไป I know, and then มี it's ศรั gone. ทธาแน่นแฟ้นขึ้น I have เห็ a นความ firm ปรุงและเว belief. ทนา I could see the ตื่นมา fabrications ก and ลางดึก เห็น feelings. สัญ I ญา wake up in the middle of my nights สั่ง and การ the ไม่ได้ perception's gone. I แล้ว couldn't เห็นโท control สะ it. I could ย see อมรับ aversion as จิต well. และการทำงานของจิต กราบ Let ขอคำชี้แนะ accept ค่ะ the mind and behavior of the mind. ดูไปตามธรรมดาธรรมดานะ Just know it as it ใจ is. เย็นๆไม่ Be, คาดหวังอะไรทั้ง just สิ้น relax. Do not อยู่กับปัจจุบันไว้ expect anything. มัน Just จะ be in the ก้าวขึ้น present, ไปได้เร็ว and then you can move forward อย่า very มุ่งมั่น quickly. เกินไปนะ Do not have a lot of เอาจริงเอาจังนะไม่ต้องเครียด determination. Otherwise, you will นะ be มีชี stressful. วิตอยู่กับปัจจุบันไปแค่นี้พอละ Be in the present, and that's it. อย่าน้อม Do not จิต incline the ให้มัน mind เบลอๆลงไปนะ to be blurred like that. คนส่วนใหญ่เวลาภาวนาอยา A ก lot ให้ of จิตส people, ง when บ they เนี่ยจะ practice ไปน้อม Dhamma, they ให้มัน want เบลอ their mind to จิต become ที่เบลอ calm, ไม่ใช่จิตสง so บนะ they make their mind blur. มัน That's หลง not the เคลื่อน calm samadhi. That's delusion.
ถอยจิตขึ้นมารู้สึกที่กาย Just เยอะ get out from ๆ that. นะจิตมั Just นติดหนึ่งเวลา feel ติด more อยู่ of the ข้างหลัง body. นะมันจะจมลงไป The mind stuck ถ in อยออกมานะ the ดูที่ร่าง internal กายนั่ง phenomena. อยู่ เห็น You ไหม see ร่าง that the กาย body ขยับ sit. หน้า You see the body นะ nodding. รู้สึกตรงนี้เยอะๆนะจิตมันจะ Sense มีแรง this. แล้วตั้งมั่นได้จริ The mind ง will gain some strength and become ๆ ไม่งั้น stable. ปัญญามันจะล้ำไปความส Otherwise, มา the ธิอาจ wisdom จะ will ยั precede ง the ไม่ค่อยพอ samadhi. นะ The samadhi is not ให้รู้ enough. สึกอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ยรู้ So สึก try กาย to ไป be with the เรื่อย object limitations ๆ in จิต a มันจะมี single กำ mode, ลังขึ้นมา and they will gain some strength. การเดินปัญญานะเราไม่เดิ To น cultivate wisdom doesn't แต่ถ้า require มีคุณ much. ภาพนะเดินปัญญานิดหนึ่ With งก็เข้า the ใจ hack, แล้ว with the quality mind, it can uh, ไม่ cultivate ต้อง wisdom รู้อะไร very มาก easily. You don't ดู have to ปัจ know a จุ lot บั of นไว้ things. Just know มี the อะไร present. เกิดในร่างกายรู้สึก Whatever มีอะไร happens in เกิ the ดในจิต body, ใจ know รู้สึก so. ไป Whatever ไม่ happens แทร in ก the แซ mind, ง know ไม่ so บั as งคับ well. You don't interfere, do not force. เห็นไหมเราเคยชินที่น้อมลงไปอย่างเงี้ย You see that you're very เข้าไปติด accustomed ตรง to นั้นนะ doing this. เดี๋ยวไม่ติดแล้ว Do ปัญ not ญา stuck มัน in เข้า that. มา รู้สึก Otherwise, รู้สึก your mind will หาย become ใจลึก deluded. ๆที Just breathe heavily แล้ว one ก็ถอน time ใจทีหนึ่ง and breathe out heavily. เห็นไหมจิตมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วมันเริ่มเบิกบา You น see that the mind moves, ถ้าไปน้อมอย่างนี้ซึมไม่ดีนะ can be รู้ happy, สึก but ไม่ not รู้สึก if the mind becomes ทำก็ drowsy. ทำได้ That's not นะ good. แต่มันชินจะไปช่อง You can do ซึม that, นะ but you're still accustomed to. You're still used รู้ to สึก doing ก็รู้สึก so. ตื่นนะตื่นได้ You can become awake in yourself. เนี่ยตรงเนี้ยที่ผิดละ Now ตื่ again, นได้ยัง could you ตรง recognize นี้ it? แหละที่ผิดอยู่นะ This is when you're making mistakes. ถอยขึ้นมาลืมตาภาว Get นาก็ out. ได้ Just you can เรา open ยัง your ไม่ eyes. ชินพอหลับตาปุ๊บ We're จะน้อ not มเข้า used ไป to. หาจุด You're นั้น not ทัน used ที to. เลย Whenever you นะ close อย่า your ติดตรง eyes, นั้น you นะเสียเวลา incline your mind towards that point. Do not stuck in that. It's waste of time. เมื่อก่อนญาติโย Back มบ then, อกว่าอยากฟังหลวงพ่อตรวจการบ้านแต่ก่อน people หลวงพ่อ want ตรวจ me การบ้าน to แบบหนึ่ง submit. นะเดี๋ยวนี้พอนานไป Back then, หล I วงพ่อตรวจอีกแบบหนึ่งซึ่งเราฟัง back กัน then ไม่รู้ I เรื่องหรอก checked the homework เพราะเราไม่ differently. รู้ But ว่า now กำ it's ลังทำอะ different. ไรอยู่ People wouldn't understand เวลาเรา because they don't ทำภาว know นาไปเรื่อยๆ that ให้มีอะไร person มาส่งกันบ้าน doing. นะเราก็ When จะส่ง you แบบสไตล์แบบนี้ practice and you submit เป็น homework เรื่อง and เฉพาะ it'll ตั be ว like this. It's actually เรื่อง specific เฉ to พาะตัวแต่ individuals. ก่อนส่งกันบ้านยุคแรกๆ Back ก็ then จะ you submit บอกหลัก homework. อยู่ You're เว a ลาตรวจ very การบ้านหลวง beginner. พ่อจะบอกหลักให้ด้วย So ส I อนหลักเพิ่ม talking เติม about เข้าไป principle as well. แต่ตอนนี้ไม่ได้บอกหลักแล้ว But now เป็ I น didn't เรื่องเฉพาะตัวแล้ว tell any principles because it's ไม่ specific ผ่าน to พวกเรา each เข้ามาตรง individual. นี้นะตั้งใจภาวนาเข้าวันนี้ After a while, you come to this ฝ point. นหยุดพอดีเชิญกลับบ้าน The rain stopped. You can going กรุง home. เทพน้ำท่วมนะ There's flooding in Bangkok. เนี่ยเขาไม่รู้จักเล่นเพลงเรือจะได้มีความสุข See, you didn't. It's a เรือ Thai ลอย joke. ลอยมาเลยนะว่านั่นเพลงพวงมาลัย They're like, it's a Thai joke.